Sí, sí. Ya cuadré la cosa yo. ¿Ya la cuadró? Sí, había una vaina ahí toda rara. Pero como dice sí, Instruction Manual, yo todo eso lo guardo. Detallitos. Ok.
atrás. ¿Cuánto RPM? 2400. ¿Qué velocidad? No hay ni volar. No le curan la pista, cuando no le prueba, hay que curar la pista. Ok, súbelo. Y ahí sale y se súbelo, abre. sube. Si se le apagó el motor, puede regresar. Ahí se apaga ese. Ahí se devuelve. Ay, eso me cae. Allá, no, sí, sí. ¿Está filmándolo? Ah, ¿Y a dónde? ¿Y cómo lo está? allá, lindo está, Dios. Muy bien. Ok, hágale este poquito largo, sí. Ok, vuela rico, delicioso. Es un berraco, hermano, Ya está aterrizado. Elegancia. Muy bien. ¿Ah? Una elegancia. Una elegancia, Dios. Alta velocidad. Alta velocidad. Ya por ejemplo en esta ya quería los pasos de hélice variable que nunca los había manejado, entonces estaba muy pendiente que no me fuera a revolucionar. Sí. Entonces, y la velocidad hice el primero, entonces después ya le digo cuál es ese, porque así. ¿Y cómo está ascendiendo? Cuando tú sales, sube. Ah, sí, no, arriba. No subí más porque había mucho cúmulo, entonces me perdí ahí entre los cúmulos. Y la idea es cortar, apaga, cuando usted la tenga ahí, apaga y él aterriza cortico, porque no tiene el empuje, la mínima de la... Este es el problema, porque este es el empuje mínima tanto. Y empuja mucho, entonces si le corta, ¿sabe cómo lo traía allí, Gel? A 35 nudos. Ahí. 40 nudos.
este para en caso de que quiera. Bueno, Ah, pues vaya, yo le firmo. ¿ah? Vaya, yo lo firmo. No, yo no quiero salir ahí. Allá. ¿Listo? Darío no le va a salir, por favor.